naugasan ka din, ken napakawan iti basal mo, iti sangwanan ti Dios. Umanay ka iti simbahan, relihiyon, kan seremonya, iti bautisar, kan kumulgar, nga mangugas iti basol iti tao. Apayan nga ti kastak. Anya ti kasta tayo nga bilin iti Diyos tapno maugasan. Kan mapakawan iti amin nga basbason tayo. Ada ka di iti sumbat na dito nga saludsod. Iti John 1:29 nakasurat iti sumbat na dito nga saludsod. In Pakawanen ni John the Baptizer, di sumbat na katkunana, behold the Lamb that taketh away the sins of the world. Who taketh away the sins of the world. Ada ka di ti mang ikat iti basol, mang pakawan ti basol. Yes, ada. Sino nga di jay pastor? The Lamb, my friend. And who is the Lamb? Sino di karnero nga di nga mangisalakan? And he is referring kini Jesus Christ nga masasidag kanya na. And when John the Baptizer said, behold the Lamb, ti sarsaritaan na di jay nga karnero, kat sarsaritaan na ti sakripisyo nga ramiden na later on. And he's talking about his death, burial. And kung na di John the Baptizer, umanay di jay nga sakripisyo na. Kumplito kan perfecto di jay nga no sino kada kayo ti mga nay kani Kristo Jesus. Sino kada kayo tagtalak kanya na nga manubot kan magisalakan na. Ada ti piyag nang nanay hangol pud di jay. Anya ti kasta pastor. Ti aramidan ti tao ket ti Kristo biho tulok. Han nga masapol nga masteron tayo jay panang kita. Han nga masapol nga agbaling ka nga doktor tapno makitam ni Kristo Jesus. Uray may sa ka nga gardinero. Uray may sa ka nga managbasbasol. The only thing that you need to do is to look on what He did on the cross and to trust di jay nga naramid na. Nga umanay di jay. Makaisalakan di jay. Tanuhan nga umanay di jay. Di Diyos samahan na nga pagungaron, tihan nga makaisalakan. Nga impostor nga Diyos. Nagunga risuna tapamanaktot di jay. Nga sinyalis kun mensahe ni Diyos sama iti lubong nga di naramin ni Kristo ket umanay. Ket no sino man karakayo iti manganay. Agtalek mangkita jay sakripisyo ni Kristo Jesus. Katanayom di jay sakripisyo na nga di. Pakawanan ni Apo iti basol mo. Ikatan ni Apo iti sintensya na iti hukum na kanyang iti impyerno. Nga masapul nga you need to look on the Lamb. Masapul nga ibabawim ti basol mo. Taging ganahan mo nga ibatan jay basol mo. Ti basol mo iti manguyos kanya. That is to look. To place your faith on what He has done. To admit that you have sinned before the Lord. And ibabawim ti amin nga basol mo and the Lord will forgive your sins. Who can forgive your sins and my sin? Ada ka di ti lubong itinaitad ka na tayo nga mangugas ti amin nga basol tayo. Ada ka di ti daduma malaksit ti narami ni Kristo Jesus. Awanan kapsyan. Kung ni John the Baptizer. Behold, behold, imulagat mo ti matam. Talkom di naramin na. Ibabayong ti basol mo. Pati yung mga dinaramin na. Sino? The Lamb. Who is the Lamb? Ni Kristo. Because He alone. Isu na lang ti magpakawan kan mangbalbalo iti biyag mo. Naging ganahan mo ngay mulagat iti matam kanya na. Kaslarag iti ruot. Ako pandakan to. Katibalang dakan to. Nga puuran. Tiawan patinggana nga dusa iti impyerno. Iso nga kunanay dyan ni Baptizer. Behold the Lamb. Behold the Lamb of God that who taketh away the sins of the world. Oh, my friend. The only thing that you need to do is to behold. Nagsimplain, pastor.
Hanga simple. Because ni Kristo tinangaramin. That forgiveness was bought by a great price, and that price is death. Sunghan mo'y bagang diay lang. Gapus diay, bin mabay sunang natay para kanya. And the only thing that you need to do to that is to look, to fully trust. No manay din naramin na kanya. Admit your sins before the Lord. And isaruam dijay. Because aging ganahan mo ay batan dijay nga lukluk ti panagbabawi. Hanga tabod kanang kan malukloko ni Kristo nga karnero. Nga mangitan iti pamakawan na kanya. Kan uray ni Diyos sa hantay nga maluko iso. Oh my friend, behold, look. Look at the Lamb of God nga ni Jesus. Because He alone can take and can give forgiveness from all our sins. He alone, han nga ni Maria, han nga ni Santo, han nga iti reliyon. It is only the Lamb, the Jesus Christ, who is called the Lamb